Pamo kevang lam lo bo komarli atum e. Kalang lo. Kedoji atum ansi vangrap prung lo jo. Do kedo tame sita nangtum hedi eson alam ning chibi tu chinilo bo. Ne long ke biri kemong aphan, hor kejun aphan tangka ave hem pen nangpathai thedet amat pu. Lahai ke hedi kroisi kroikre ne ke chinilo bo. Arnivang ta hor ok biri ke nangtum alo got pen ne nangmong dunlong berang ji chinilo. Lapen ke arni kangsam baji pho ke plenglote nangtum bangphli ke hedi room nangchele thai nangchele thai nangpo. Room alo nangchele thai si nangtum room alo biri kemong amhi pangpong ik pangpong ik an pu nangji chinilo bo. Amhi ke-ong chu room alo ta ne kedo nalo nang kedo nalo chichinine set an chinilo. Lapen ke hedi adap kethur ta, kethur pen mehang chimur tangdet te ha hengpi aroom an damsi hadak SK pen mins kechodam biri ta mongdam phai phai an nangji. Chinilo bo. Ne ke la-an aron keso si nephan ke rong ajo segal ki ok kecho ta nephan ke nanghang ahi selo. Chinilo bo.